Yeah, 16 days of activism, abuse against a child and women. So ukuthi sithi ukuxhatshazwa yakwabantwana nabantu basetyhini okanye imbokodo akwamkelekanga. It's not illegal. Yeah, all over the world. Yeah, sithi ukuxhatshazwa nokuphathwa gadalala yakwabantu basetyhini nabantwana, amanina kunye nabantwana akwamkeleka. It's not illegal all over the world. It's not illegal. Yeah, so sizokhumbuza otata bethu, ya nobhuti bethu, noogxa bethu, oopete bethu uba le nto ye-gender based violence it's not legal. Ya ayamkelekanga kwilizwe nje jikelele liphela. Ya masithi ayamkelekanga kuba isingathi ukunqatha kwegazi elingenacala elingenatyala. Ya kungahambe kuhambe. Okay. Yeah. Ya kodwa igazi lomntu, ingakho bethi abaziyo igazi lomntu liyakhuluma okanye igazi lomntu liyathetha. Ya makuthiwa ukunqatsha kwegazi elingenacala. Ya so sizokhumbuza obhuti bethu. Ya kudala kuthethwa nabo, kudala kushukuxwa imiba, kubanjwa intlangano, kubanjwa nemicimbi yakuzama ukupheliswa okanye ukupreventwa kokuphathwa gadalala kwabantu basetyhini nabantwana. Ya so thina sizobakhumbuza. Ya sizobakhumbuza kuba mhlambe asinokwazi ukuthetha nabo okanye sekuthethe kwaze kwaqiwa. Sizobakhumbuza uba i-gender based, ukunqatha igazi elingenatyala, ya kungahamba kambe. Kudle kuwe mhlekazi, kudle kuwe bawo, kuba igazi elingenacala. Ya thina sizokhapha ngehloko esithi igazi liyajiya kunamanzi, igazi liyajiya kunamanzi. So don't forget my next episode. Thank you so much. God bless you. God bless you. God bless you.